Samþykkja. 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 Hvolpur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Vatn. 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 Upphrópunar. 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 Eiturlyf. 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 Skafa. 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 Kvittun. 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 Ráðgáta. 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 Veðurfar. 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 Samþykkja. Samþykkja. Hvolpur. Hvolpur. Koma á fót. Koma á fót. Vatn. Vatn. Upphrópunar. Upphrópunar. Eiturlyf. Eiturlyf. Skafa. Skafa. Kvittun. Kvittun. Ráðgáta. Ráðgáta. Veðurfar. Veðurfar. Klón. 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 Teith. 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 Tilraun. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Verkefni. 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 Áfram. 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 Orka. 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 Heimurinn. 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 Drög. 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 Þétt. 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 Klón. Klón. Deyð. Deyð. Tilraun. Tilraun. Dauður. Dauður. Verkefni. Verkefni. Áfram. Áfram. Orka. Orka. Heimurinn. Heimurinn. Drög. Drög. Þétt. Þétt. Gæði. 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 Mannfjöldi. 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 Sjá. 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 Ræða. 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 Meðvitað. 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 Blóð. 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 Reikistjarna. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Viðskipti. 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 Verð. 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 Gæði. Gæði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sjá. Sjá. Ræða. Ræða. Meðvitað. Meðvitað. Blóð. Blóð. Reikistjarna. Reikistjarna. Kenna. Kenna. Viðskipti. Viðskipti. Verð. Verð. Sameina. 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 Innbyggður. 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 Óþolinn. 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 Þumalfingur. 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 Alveg. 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 Miskilja. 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 Sendingu. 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 Prinskessa. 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 Bjarga. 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 Einstakt. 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 Sameina. Sameina. Innbyggður. Innbyggður. Óþolinn.
Óþólinn. Þumalfingur. Þumalfingur. Alveg. Alveg. Miskilja. Miskilja. Sendingu. Sendingu. Prinskessa. Prinskessa. Bjarga. Bjarga. Einstakt. Einstakt. Krakki. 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 Á. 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 Sitja. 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 Hraður. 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 Tengingi. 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 Lengur. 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 Súrefni. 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 Ósk. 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 Ljómandi. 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 Útlínur. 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 Krakki. Krakki. Á. Á. Sitja. Sitja. Hraður. Hraður. Tengingi. Tengingi. Lengur. Lengur. Súrefni. Súrefni. Ósk. Ósk. Ljómandi. Ljómandi. Útlínur. Útlínur.
Sönnun. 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 Járn. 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 Sjúkdómar. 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 Heimsálfu. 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 Sauðfé. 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 Þyrla. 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 Öruglega. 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 Hækka. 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 Það. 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 Standa. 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 Sönnun. Sönnun. Járn. Járn. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Heimsálfu. Heimsálfu. Sauðfé. Sauðfé. Þyrla. Þyrla. Öruglega. Öruglega. Hækka. Hækka. Það. Það. Standa. Standa. Fylgja. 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 Gildi. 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 Efni. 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 Meðsli. Meðsli. Meðsli.
Meðsli. Skipa. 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 Sigla. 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 Loka. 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 Armur. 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 Fyrirkomulag. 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 Hönnun. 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 Fylgja. Fylgja. Gildi. Gildi. Efni. Efni. Meiðsli. Meiðsli. Skipa. Skipa. Sigla. Sigla. Loka. Loka. Armur. Armur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Hönnun. Hönnun. Kurteis. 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 Setning. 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 Nú. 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 Klefi. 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 Sulta. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Flag. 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 Lítið. Lítið.
Lítið. Lítið. Guðrækni. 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 Félagsleg. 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 Kurteis. Kurteis. Setning. Setning. Nú. Nú. Klefi. Klefi. Sulta. Sulta. Vísa til. Vísa til. Flak. Flak. Lítið. Lítið. Guðrækni. Guðrækni. Félagsleg. Félagsleg. Heilla. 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 Kvarta. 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 Neðanjörðarlest. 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 Varið. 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 Verkfræði. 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 Einkennandi. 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 Þörf. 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 Bónus. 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 Heiðarleiki. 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 Tæki. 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 Heilla. Heilla. Kvarta. Kvarta. Neðanjörðarlest.
Neðanjörðarlest. Varið. Varið. Verkfræði. Verkfræði. Einkennandi. Einkennandi. Þörf. Þörf. Bónus. Bónus. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tæki. Tæki. Keppninni. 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 Syngja. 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 Klukkustund. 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 Útskrifast. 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 Aðskilja. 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 Ömurlegt. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Eiginmaður. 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 Vel. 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 Vöxtur. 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 Keppninni. Keppninni. Syngja. Syngja. Klukkustund. Klukkustund. Útskrifast. Útskrifast. Aðskilja. Aðskilja. Ömurlegt. Ömurlegt. Benda á. Benda á. Eiginmaður. Eiginmaður. Vel. Vel. Vöxtur. Vöxtur.
Deila. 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 Gler. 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 Þjóta. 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 Kynlíf. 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 Stormur. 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 Sársauki. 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 Gen. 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 Professor. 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 Rida. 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 Flugmaður. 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 Deila. Deila. Gler. Gler. Þjóta. Þjóta. Kynlíf. Kynlíf. Stormur. Stormur. Sársauki. Sársauki. Gen. Gen. Prófessor. Prófessor. Ríða. Ríða. Flugmaður. Flugmaður. Röð. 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 Áhugamál. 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 Misnotkun. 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 Stolt. Stolt. Stolt.
Stolt. Tilgangur. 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 Náttúrulegt. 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 Vellinum. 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 Takmörk. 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 Undrandi. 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 Djúft. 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 Röð. Röð. Áhugamál. Áhugamál. Mistnotkun. Mistnotkun. Stolt. Stolt. Tilgangur. Tilgangur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Vellinum. Vellinum. Takmörk. Takmörk. Undrandi. Undrandi. Djúft. Djúft. Byrðast. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Þorp. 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 Bundin. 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 Hætta. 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 Hlusta. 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 Blása. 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 Herferð. Herferð.
Herferð. Herferð. Láta. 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 Neikvætt. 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 Virðast. Virðast. Rugla saman. Rugla saman. Þorp. Þorp. Bundin. Bundin. Hætta. Hætta. Hlusta. Hlusta. Blása. Blása. Herferð. Herferð. Láta. Láta. Neikvætt. Neikvætt. Gróft. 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 Hátíð. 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 Nema. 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 Til. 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 Framtíð. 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 Veitingastaður. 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 Frá. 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 Ævintýri. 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 Opinber. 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 Pund. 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 Gróft. Gróft. Hátíð. Hátíð. Nema.
Nema. Til. Til. Framtíð. Framtíð. Veitingastaður. Veitingastaður. Frá. Frá. Ævintýri. Ævintýri. Opinber. Opinber. Pund. Pund. Minnstur. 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 Vettvangur. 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 Gjöf. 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 Skilaboð. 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 Hugmyndafræði. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hugsa. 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 Álfur. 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 Eftirfylgni. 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 Hvort. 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 Minnstur. Minnstur. Vettvangur. Vettvangur. Gjöf. Gjöf. Skilaboð. Skilaboð. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hugsa. Hugsa. Álfur. Álfur. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Hvort. Hvort.
Vefja. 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 Skynsamlegt. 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 Saga. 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 Leiðangur. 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 Skjár. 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 Stimpill. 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 Neðst. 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 Hæpni. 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 Sjómaður. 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 Stofnunarinnar. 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 Vefja. Vefja. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Saga. Saga. Leiðangur. Leiðangur. Skjár. Skjár. Stimpill. Stimpill. Neðst. Neðst. Hæpni. Hæpni. Sjómaður. Sjómaður. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Kostningar. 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 Hjálm. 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 Hljóður. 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 Maur. Maur. Maur.
Möir. Íbúa. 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 Yfirborð. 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 Hætt. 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 Trúverðug. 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 Vinna. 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 Teikna. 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 Kostingar. Kostingar. Hjálm. Hjálm. Hljóður. Hljóður. Maur. Maur. Íbúa. Íbúa. Yfirborð. Yfirborð. Hætt. Hætt. Trúverðug. Trúverðug. Vinna. Vinna. Teikna. Teikna. Öskra. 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 Aðskilnaður. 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 Ástand. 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 Nutta. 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 Stanker. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Engin. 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 Tegund. Tegund.
Tegund. Tegund. Ímyndunarafl. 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 Passa. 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 Öskra. Öskra. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Ástand. Ástand. Nutta. Nutta. Stangir. Stangir. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Engin. Engin. Tegund. Tegund. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Passa. Passa. Könguló. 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 Sturtu. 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 Úlfur. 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 Endurvinna. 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 Lífið. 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 Regla. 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 Við. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Þekki. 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 Könguló. Könguló. Sturtu. Sturtu. Úlfur.
Úlfur. Endurvinna. Endurvinna. Lífið. Lífið. Regla. Regla. Þið. Þið. Safna saman. Safna saman. Þekki. Þekki. Hár. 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 Froskur. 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 Hált. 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 Þjást. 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 Snara. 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 Húð. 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 Sýnisort. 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 Ferðamaður. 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 Skilurði. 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 Blautur. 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 Hár. Hár. Froskur. Froskur. Hált. Hált. Þjást. Þjást. Snara. Snara. Húð. Húð. Sýnisort. Sýnisort. Ferðamaður. Ferðamaður. Skilurði. Skilurði. Blautur. Blautur.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirfram. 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 Leiðtogi. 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 Villa. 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 Nauðsynlegt. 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 Uppáhalds. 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 Ríkisborgari. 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 Útsending. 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 Fljóta. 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 Annað hvort. Annað hvort. Fyrirfram. Fyrirfram. Leiðtogi. Leiðtogi. Villa. Villa. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Uppáhalds. Uppáhalds. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Útsending. Útsending. Fljóta. Fljóta. Tá. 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 Sprengja. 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 Vanrækslu. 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 Fluga. Fluga. Fluga.
Fluga. Hellir. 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 Staða. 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 Tóbak. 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 Temja. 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 Gras. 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 Tau. Tau. Sprengja. Sprengja. Vanrækslu. Vanrækslu. Fluga. Fluga. Hellir. Hellir. Staða. Staða. Tóbak. Tóbak. Temja. Temja. Gras. Gras. Skáp. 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 Alþjóðlegt. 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 Licht. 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 Pakje. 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 Læknir. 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 Ól. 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 Viðauka. Viðauka.
Viðauka. Viðauka. Dúfu. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skáp. Skáp. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Lykt. Lykt. Pakki. Pakki. Læknir. Læknir. Ól. Ól. Viðauka. Viðauka. Dúfu. Dúfu. Skipta um. Skipta um. Neta. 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 Upp. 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 Meða. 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 Fjórðungur. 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 Bifreið. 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 Erfiðleikar. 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 Efst. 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 Dýrmætur. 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 Allt. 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 Hjónaband. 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 Neta. Neta. Upp. Upp. Meða.
Meða. Fjórðungur. Fjórðungur. Bifreið. Bifreið. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Efst. Efst. Dýrmætur. Dýrmætur. Allt. Allt. Hjónaband. Hjónaband. Gestgjafi. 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 Svar. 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 Klukka. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Andaðu. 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 Vináttu. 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 Villtur. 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 Líffæri. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Alvöru. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Svar. Svar. Klukka. Klukka. Í alvöru. Í alvöru. Andaðu. Andaðu. Vináttu. Vináttu. Villtur. Villtur. Líffæri. Líffæri. Minna á. Minna á. Alvöru. Alvöru.
Hetja. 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 Vitlös. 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 Umrita. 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 Ætla. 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 Passavandi. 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 Verja. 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 Afrita. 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 Skartgripir. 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 Af. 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 Ljón. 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 Hetja. Hetja. Vitlaus. Vitlaus. Umrita. Umrita. Ætla. Ætla. Passavandi. Passavandi. Verja. Verja. Afrita. Afrita. Skartgripir. Skartgripir. Af. Af. Ljón. Ljón. Sap. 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 Folk. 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 Medlemmer. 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 Och. Och. Och.
Og. Kvorki. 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 Vaskur. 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 Öðruvísi. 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 Myndavél. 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 Samstarfsaðili. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Sap. Sap. Fólk. Fólk. Meðlimur. Meðlimur. Og. Og. Hvorki. Hvorki. Vaskur. Vaskur. Öðruvísi. Öðruvísi. Myndavél. Myndavél. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Naut. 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 Geimskip. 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 Rust. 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 Árangur. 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 Háskóli. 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 Skarpur. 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 Ósammála. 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 Breyting. Breyting.
Breyting. Breyting. Byssu. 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 Skólastjóri. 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 Naut. Naut. Geimskip. Geimskip. Rusl. Rusl. Árangur. Árangur. Háskóli. Háskóli. Skarpur. Skarpur. Ósammála. Ósammála. Breyting. Breyting. Byssu. Byssu. Skólastjóri. Skólastjóri. Undra. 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 Gera. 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 Heimsækja. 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 Þrón. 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 Unsa. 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 Fangelsi. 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 Kveiti. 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 Stuðningur. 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 Hvað? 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 Baka. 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 Undra. Undra. Gera. Gera. Heimsækja.
Heimsækja. Þróun. Þróun. Unsa. Unsa. Fangelsi. Fangelsi. Kveiti. Kveiti. Stuðningur. Stuðningur. Hvað? Hvað? Baka. Baka. Borð. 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 Bók. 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 Hefðbundin. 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 Líka. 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 Alvarlegt. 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 Læsa. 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 Samvinnu. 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 Vilt. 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 Skipta. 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 Vélmenni. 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 Borð. Borð. Bók. Bók. Hefðbundin. Hefðbundin. Líka. Líka. Alvarlegt. Alvarlegt. Læsa. Læsa. Samvinnu. Samvinnu. Vilt. Vilt. Skipta. Skipta. Vélmenni. Vélmenni.
Viðskiptavinur. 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 Mengun. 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 Skell. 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 Hringja. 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 Aðstoð. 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 Skáldsaga. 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 Rétt. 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 Skáld. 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 Stökk. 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 Umhverfi. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Mengun. Mengun. Skell. Skell. Hringja. Hringja. Aðstoð. Aðstoð. Skáldsaga. Skáldsaga. Rétt. Rétt. Skáld. Skáld. Stökk. Stökk. Umhverfi. Umhverfi. Erfðafræðilega. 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 Hrísgrjón. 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 Sorp. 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 Fótur. Fótur. Fótur.
Fótur. Austur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Setja. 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 Skína. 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 Undirrita. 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 Kafli. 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 Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sorp. Sorp. Fótur. Fótur. Austur. Austur. Einbeita sér. Einbeita sér. Setja. Setja. Skína. Skína. Undirrita. Undirrita. Kafli. Kafli. Sjávar. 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 Menga. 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 Hanski. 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 Dós. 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 Bjóða. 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 Blöður. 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 Fylla. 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 Alþingi. Alþingi.
Alþingi. Alþingi. Máttur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sjávar. Sjávar. Menga. Menga. Hanski. Hanski. Dós. Dós. Bjóða. Bjóða. Blöðru. Blöðru. Fylla. Fylla. Alþingi. Alþingi. Máttur. Máttur. Aftur á bak. Aftur á bak. Saman. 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 Málmur. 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 Svara. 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 Vegfarandi. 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 Þjórfé. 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 Kafbátur. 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 Tákna. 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 Heill. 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 Krabbi. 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 Hlutverki. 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 Saman. Saman. Málmur. Málmur. Svara.
Svara. Vegfarandi. Vegfarandi. Þjórfé. Þjórfé. Kafbátur. Kafbátur. Tákna. Tákna. Heill. Heill. Krabbi. Krabbi. Hlutverki. Hlutverki. Fæðing. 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 Forvitin. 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 Svo. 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 Tilni. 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 Búnaður. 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 Nákvæmlega. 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 Skoðun. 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 Hrista. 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 Vinnustofa. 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 Kallaður. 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 Fæðing. Fæðing. Forvitin. Forvitin. Svo. Svo. Tilni. Tilni. Búnaður. Búnaður. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skoðun. Skoðun. Hrista. Hrista. Vinnustofa. Vinnustofa. Kallaður. Kallaður.
Framleiðandi. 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 Máltíð. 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 Athygli. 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 Myrkur. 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 Jarða. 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 Frammistaða. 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 Von. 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 Grím. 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 Snúa. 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 Ski. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Máltíð. Máltíð. Athygli. Athygli. Myrkur. Myrkur. Jarða. Jarða. Frammistaða. Frammistaða. Von. Von. Grím. Grím. Snúa. Snúa. Ský. Ský. Fyrirvara. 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 Þú. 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 Dauða. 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 Dögun. Dögun.
Dögun. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Pilla. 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 Hirðir. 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 Skelfilegt. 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 Hringur. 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 Saltur. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Þú. Þú. Dauða. Dauða. Dögun. Dögun. Við hliðin á. Við hliðin á. Pilla. Pilla. Hirðir. Hirðir. Skelfilegt. Skelfilegt. Hringur. Hringur. Saltur. Saltur. Rólegur. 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 Bilun. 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 Kanna. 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 Varlega. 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 Veikur. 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 Ár. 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 Öldungur. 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 Sammála. Sammála.
Sammála. Sammála. Andvarpa. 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 Samband. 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 Rólegur. Rólegur. Bilun. Bilun. Kanna. Kanna. Varlega. Varlega. Veikur. Veikur. Ár. Ár. Öldungur. Öldungur. Sammála. Sammála. Andvarpa. Andvarpa. Samband. Samband. Fyndið. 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 Glaða. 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 Verkfræðingur. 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 Arkitekt. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Eyja. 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 Vísindaleg. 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 Aðlandi. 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 Bros. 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 Greiði. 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 Fyndið. Fyndið. Glaða. Glaða. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Arkitekt. Arkitekt. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Eiga. Eiga. Vísindaleg. Vísindaleg. Aðlandi. Aðlandi. Bros. Bros. Greiði. Greiði.